Изеннер, Александр Иванович. Изеннер. Хакасияда тархын культура форумы пӱӱл читінҷі хатап ирт парды. Пӱӱл ол Илбек Торғы чолына чарыдыл парды. Сірер пу кирекке ідӧк пос саринаң хозым иткезер, ӱнетін буклеттер тимнезер, я? Я. А піди тиксі алза че, пу Торғы чолын че хайди чарыт пирерҷіксер, мының алнында сыннаң даа ол пістің Хакасия че иртчең полған. Я, Хакасия пастыра чырғал, пу юрга орыс тілінең тіпчелер, чырғал пастыра, Тюмень пастыра Москваға мының чей тартчаңнар. И, ну, Хакас чиріне 3 чыл пазынаң пір караван килҷең, торғылых, чейлік, пасха даа ниме олар. Пістің мының албаға тірілерін, пу мамонт сӧӧгін апарҷаңнар, тікі, ну, палғалыс улуғ ипек полған. И ол торғы чол, торғы тартчаң чол, ол торғыдаң пасха, пу Хыдат чирінең сынча пасха, ол чон оңдайын таратчаң оңдайын, и чонның кӧрізін, и ол пу торғы чолы сылтаанда улуғ чоннар аразындағы палғалыс полҷаң, ол Парижтең, Средиземное моредаң, но мында пу Северный шёлковый путь, ол Москва пастыра Крымға килҷең, анда генуэзцы, итальянецтерге, Парижқа читіре парҷаң, и Англиязар читчең ол чол. Но пу культура форумы че пу Илбек Торғы чолына чарыдылчатханы хайди санапчазар, ол ам кирек пе, тузалығ ба ол? Ам туста чон алаң азып пастабысты. Пу христиан тӧстеен чон оңдайы, кидеркілернің оңдайы, амғы туста хайди тупик, мының мындар ӧсчең оңдайлары чохта, ам, вот, Астанада пу чыл алтынҷы Тенгриан форумы ирткен. А Тенгриан форумы ол тигірні анапчатхан чонның кӧрізі, пілізі, и анда піс амғы тусты кӧріп, иргіде Чингисхан тузындағы империяның салтарларын кӧрчебіс. Чингисхан алнындағы пу хубан чонның, кубанский, половецкий тігі оңдайлар, оларның кӧрізін, киртінізін, и ӧӧнінде хайди кізіні оңарҷаң. Вот амғы туста, ну, хайди Сенека ещё 2 векте пістің эраның чоохтанған, 100 чыл чурта, 100 чыл ӱгрен, орта чуртирға. Но пістің ӧбекелерібістің кӧрізі, пілізі ам даа читпеен, піс мында удур-тӧдір ӱлезіп, позыбыстың хайди піс сизінчебіс, хайди олар сизінчелер. И пір кӧріске, я, тӱзедіп, хайдағ-да пір кӧріснең, пір сағыснаң телекей алнына сығарға пӧгін тутчабыс. Аннаңар пістің мындағ конференциялар иртчелер. Пу чыл Хыдат чирінең килгеннер, Турциядаң килгеннер, Турциядаң хынығ анда сообщение полған, палғалыстар пу Кӧп тепе курганнарның. И пістің Хакас чиріндегі курганнар, пістің обаалар, и Турциядағы иргі обаалар табылбох чаа, и оларның тӧӧйі, палғалызы, ол сурығлар кӧдірілген. Но андох хынығ материаллар кӧп. И ӧӧн анда, ӧӧні казах чирінде парыбысхан Туран цивилизациязына, а Туран ол пу Памир тағларының алтынзархы сари, северный, анда Уралдаң тігі Иртышха читіре и Волга читіре ол ойымны туранский санапчам. Но минің сағызымнаң ол аннаң улуғ, ол Байкалдаң хурпатхан тағлар, Карпат тағларына читіре, ол Улуғ чазы теен территория же прай пір оңдай, пір тіл, пір, и тӱрк тілі, алай хакас, тааның иргі тілі, вот, анда ӧӧні полҷаң тігі. Ну, тандағ чорых полған. А Хакасиядаң андар че ол чыылығда араласарға нинҷе кізі чӧргезер? А піс Хакасиядаң Лариса Викторовна Анжиганова, доктор пістің философских наук, и паза мин, піс уже пизінҷі конференцияда араласчабыс. Піс учредитель полғабыс ол фондтың, ол правлениезіне кірчебіс, тігі, ну, ол Международный фонд исследования Тенгри, ол фонд адалча. И вот уже алтынҷы форум, уже кӧп-кӧп материал чыыл парған, уже можно скоро ол пістің ӧбекелерібістің философиязын уже можно сығарарға, чарыдарға ниме полҷаң. Ну, піди пу тенгризмні олаңай чоохтаза, хайди пу пістің улуғларыбысты ол чир-чайаанға, ол прай испей, ол пирген ӱчӱн че, ағаа аналхыстирға, ағаа пазырарға, и аны арығ тударға, я, улуғлирға, я. Я, а вот ол ниме ӱгретче, и піс пір нименің, ну, хайди пістің идібісте нинҷе-нинҷе орган, но олар пір алалынҷа даа ползалар, олар палғалыстығлар, но за пістің ӧӧн функциядаң. А ідӧк телекей ол пір ниме, и піс анда кірчебіс пӱӱрек чіли алай пірее хайдағ орган чіли, піс прай палғалыстығбыс, ол нимені сайбирға чарабас, андағ даа телекей пик тудылар. А сайбал сыхса, мин сағынчам, амғы пу погода, амғы чир-чайаанның пу наңмырлары, ну, град чізе, я. Ол мӱндӱр, ол прай ниме чонның пу тӧйлескен, ну, психиказынаң палғалыстығ, аннаң амғы хорылыстығ туста и телекей дее іди хайча. Ол прай чоннаң палғалыстығ. Вот. Аны оңартыр кӧрерге. А то кидеркілернің же ӧткізі алалынҷа ол пу телекейнің ханы, царь полча, и аннаң прай пу сайбағлар, я, салтарлары анда. Вот ол кӧрістең. Алғыс ползын, Александр Иванович, пӱӱн пісер кил парғаныңар ӱчӱн, паза пу чапсых чоохтазығ ӱчӱн. Анымҷохтар. Алғыс, анымҷохтар.